tam tal baling sa bo hapung sapung nana ani khawa nana hapung sapung nana ani khawa nana ani khajani viewers narmuk man khana sini takuk pachang noi tomung sitra eba kabini raija hamini bagai boni KSM production ni director eba ke owner botini bogni community tebo pachingni je manjakoni raija sitra abno bo upload khlairka te bo short video ma khlaigla kha ni khaklayo tamni hinke boni director amahke community tebo upload khlairka bini raija sitra bagini bono amahke tini nugirika bono tangai short video sang nugya nugi man khana srai srai ke sang tini bongi director je community tebo upload khlaiman bising tei khaklayo sang tei paching nugla kha mosung sanai ani khadan bi viewers